Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhane. Amin. Shalom, manginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, sarihon ngolu partod diomu. Manginang selamat beribadah, bagi yang bisa beribadah Tuhan memberkati. Dan seperti biasa, dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi, kondisi, kehidupan, sakit, penyakit, pergumulan, dan sebagainya. Doa kami, Tuhan kiranya senantiasa menyertai setiap langkah Bapak Ibu Saudara-saudara. Teriring salam dan doa buat keluarga, parhalado, gereja, dimanapun kita berada saat ini. Amanginang di minggu bolon sadarion, minggu paupaton dung Epipanias, hatan itu hatta memakulingi hita, tersurat di Pesalmen 70 ayat sada sahatu ayat onom. Marhaporusat tuhodo au ali Jehovah, dang tagamon murak ahu, saliling-lilingna. Say luahon maahu marhite-hite hati goramu, jala palua ahu, say paeleng mapinggol mutuau jala urupi ahu. Say ho magabi partano batoan diau. Tau inganan bongotakku totong. Nunga pola di perbagaho urupamu au. Ai hodo partano batuaku jala haporusaku. Ali de bataku. Say palua maau sia tangan ni parjahati. Sia tangan ni pargiduk dohot sibahin gogo. Ai hodo pakirimaku. Ali Tuhan Jehovah. Nalum nirohaku sian si ete-ete hoku. Naung mangusade tu hodo au sian bortian. Hodo si parmudu ahu sian butuhani dainang. Say hodo totong pujioku. Demikian firman Tuhan. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Hatan itu hata na mamakulingi hita di minggu sadarion. Baik juga epistel Heber 2 ayat 14 lalu. Patuduhot tuhita dua rumang naik konsipeopota di perdalanan ni nguluta. Naparjolo ima apulapul. Napaduahon ima pakirimon. Amangin ang Pesalmen 70 hobar tupanuluk kition niya kapadebisuk di teologi, di suraton perpesalmen do turpuhon, uju di hatuonna, nagok mengadupi akka sitaunon persorion pergumulan hidup. Secara khusus, Bapak Ibu Saudara-saudara, pemazmur identik dengan Raja Daud. Dan kita tahu amanginang di masa tuanya Raja Daud, dia menghadapi pergumulan yang sangat hebat, yang mana anaknya memberontak terhadap dia, ingin menggantikan dia sebagai raja. Dan pergumulan itu ditambah lagi dengan meninggalnya anaknya itu. Sakot neneknya deh, ya, dirating-rating dihau, dang tugijang, dang tutoro. Godang paru kilo diadopi par pesalmen, godang si taonon na niadopan ni Raja Daud. Jala, molo tapay hutihu pesalmen 70 daon. Di si takasdo adong buy jahota manginang. Di hati dakon jala di hatahon ibana do. Saha rodi hatuona ibana do na mangurupi. Debatado pangurupi di ibana. Jala unang paurak au nang dihatuoku ninna rupani. Jala takas do nakining didok. Hodo si permudu au sia butuhan ni dainang say hodo totong pujioku. Amanginang di hati dakon ibana. Songod dia panarihonon ni debata. Asinirohan ni debata. Di nguluna mamuka sian bortian ni dainang saha rodi hatutuana. Akadongan na hinaholongan dua rumang naiko sipiopot tanak kining hudoko kami. Apulapul dohot pakirimon. Nang dihita halak bata piamanginang ya macay
porsuddo perniahapan ni sadana tua-tua, molo dihatuan na ibana, mengadopi ragam ni sitaunon, secara khusus kalau dia bergumul karena perilaku anak-anaknya. Ati amang inangade, ya, satawi rupania, hata satawi tanda kutip. Dang pola di halomohon na tua-tua, gabe jumolo yanakon na siyan ibana. Dahil ati amang inangade. Nah, amang inang apul-apul na sumurung mo tuhita, dihamu akama namin na tua-tua. Naung sauban si majujung, naung marpahupuni, naung lansia, naung matua nang sudah gugu. Molo pe adong nuang si taono dia dupi hoa mang. Molo pe adong nuang paru kilom winang. Ala ni pargelengon, ala ni akka pergumulan hidup sehari-hari. Biarlah firman hari ini menjadi penghiburan yang meneguhkan iman percayamu. Asa molo tung pe adong si taono di hatu tuam. Unang gabi marsak ko, unang gabi madele ho, unang gabi mardosa ho tuduhani. Hati dakkom mamang, hati dakkom mainang songon na ni hati dakkom ni parpesalmen di minggu sadarion. Di dok do disi, ai hodo hapurusakku, jala partano batoa diau. Alede batakku say palua mau siat tangan ni parjahati, siat tangan ni pargeduk dohot sibain gugu ai hodo pakirimoku ale Tuhan Jehovah nalom ni rohakku saliling liling na sian siete hete hokku ninna rupani jala dia ya onom nakining say hodo totong pujioko. Maka sekali lagi apapun gerangan yang sedang kau hadapi di masa tuamu ini abang inang, firman Tuhan ini menjadi penghiburan yang meneguhkan iman percayamu. Supaya engkau tetap setia, berpengharapan, setia beriman kepada Tuhan. Unang gabi tasol soli dirita molo di hatuoton. Godang si taonot tadupi ala ni parangin ni pangalahon ni akayanakon. Dohot akka keluarga ni iyanakon. Dohot akalan nasing tahe. Nabuy mabain marsak roha. Jala dihita akka sudut na uposo. Rumang napaduahon na hudok ko kami amang inang. Pakirimon na mangulu mau dihita. Asa firman Tuhan hari ini mengingatkan kita supaya tetap senantiasa berpengharapan. Pengharapan kita apa? Tuhanlah yang menjadi perisai kita. Tuhanlah yang menjadi tempat kita bersandar. Tuhanlah yang menjadi tempat kita menumpahkan segala keluh kesah. Sebagaimana pemazmur, dia tetap setia berpengharapan, memuji-muji Tuhan pun sedang dalam kesusahan. Jala di pasikop epistel di minggu sadariom mahita kamanginang. Molotung peragam akasi taonon, paru kilon, supaya kita tetap teguh beriman kepada Tuhan. Supaya kita tetap berpengharapan kepada Tuhan. Apapun yang akan kita hadapi kelak dalam perjalanan kehidupan kita. Nah, kining di Heber 2 ayat 14 lalu. Di ayat 10 lalu manginang matcay uli hatan itu hatta. Patuguhon hapor siyaon pakirimota. Ay itap ninaong marsitaonon ibana di natarujuni. Haurupan ibana do akka natarujuni. Namar lapatan. Asa totong taingot Tuhan Yesus. Ay ibana pe dibolus do saluhu nai. Jala dihamonakot do. Si tauno ni dihamonak kodo paru kilo ni. Siala ni do ubahin na didok ay haurupan ibana do akka natarujuni. Kiranya Yesus Kristus tetap menjadi teladan bagi kita menginang dalam menghadapi setiap problema kehidupan ini. Dia juga ikut menderita, bahkan dia mati. Ya, dia mati supaya kita bisa bersua kembali dengan kemuliaan Tuhan. Dia tetap menyerahkan hidupnya. Dia tetap berdoa kepada Bapaknya. Songoni manang hita manginang diragam niak kana masa na taadupi. Kita tetap berdoa. Kita tetap menyerahkan segala pergumulan kita. Asa terbaik kita songon na nidok ni parpesalmen di minggu sadarion. Di batado partano batuan hapurusan. Jala mergugu hita tong. Memuji-muji di bata. Tungpeh ragam akasitoloni.
Biarlah ini menjadi penghiburan bagi kita dan menguatkan iman percaya kita supaya tetap berpengharapan dan berpegang teguh hanya kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Tuhan memberkati amanginang. Mertua doakan atu mangihon hatani di mata. Jala no piopsa. Diperbadiai di mata si pardamai mahamu bisundingkan. Jala diramau tirohan ang pikira muna. Yeso hasurahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.